naimbag nga orasyo amin padak nga papastor ditoy Alfonso Lista Ifugao. Kaya't kung ibingay kada kayo iti maysang website, free website nga ususarag tunggal agadalak iti sao ni Apo Dios ken tunggal agisagana ak iti mensahe nga iburay ko tunggal Domingo. Daytoy ket free, ya. Ket nagdakkel nga makatulong daytoy kada tayo no awan iti komentaryo wenno commentaries nga adda kadagiti babalay tayo. Madalaan iti wifi tayo wenno internet connection tayo mabalin tayo nga ma-access daytoy for free. Awan iti subscription na daytoy. Anya padak nga papastor. So nga kung dawayan tayo daytoy ta for free daytoy. So itinagan na daytoy ket iso iti preceptaustin.org. Ket kayat kung i-open tayo daytoy, lokatan tayo daytoy tapno makita tayo dayjay linaon daytoy nga website ken no kasatno nga makatulong daytoy iti panagisagana tayo iti sao ni Apo Dios. Sige nga rod. Kadwaandak nga manglukat, mang-open daytoy nga website. Okay, so iti umuna nga ramiden tayo. Apan tayo dyan iti browser, iti laptop tayo, wenno cellphone tayo, wenno iPad tayo. Tapos i-type tayo dayjay imbaga kitat tayo nga website iso iti preceptaustin.org. Okay, i-type tayo. Precept, yan. Automatic nagpakita kanya kung dating pag-search sak na rod. So i-click ko laeng, wenno i-click yu laeng dayjay Preceptaustin nga agparang tapos makita yung daytoy nga website. Okay? Now, makita dito nga ato dayjay home, commentaries, verse by verse. Dagiti mabalin yung i-access dito nga website for free. Adamot ti devotionals dapat iti study tools kanda dumapay. Now, kitain tayo daytoy verse by verse. Okay? Daytoy verse by verse, padak na papastor ket nagmayat, nagsipud no kitain nyo manipod Genesis saking gana Revelation actually kadada ditoyen iti commentaries na. Okay? Makita yung Song of Solomon na dito yung Isaiah. Yan. Now, kitain tayo kas pangarigan or example iti 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Yan. Okay, makita yun dito. Yada dito yun. Dagiti komentaryo maipapan iti 2 Corinthians. Yan. Yan. Iti bagak 2 Corinthians chapter 5 verse 17. I-click tayo laeng. Then, urayan tayo. Hanggang ma-open dayjay 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Yan. So makita yo dahon ditoy pagmayatan na daytoy kadadapahin iti overview of 2 Corinthians. So nagmayat kakapsat, nagmayat padak nga pastor. Yan. Tapos ti pagmayatan na pay ditoy adangay iti nagadu nga translation nga naikabilan ditoy manipod Griego yan dagiti daduma pay nga translation kas kumati amplified nga translation ASB Barclay aminen tayon padak nga papastor nya no daduma duwala nga klase ti translation iti addaan iti adda kada tayo worse may sapay nadaduma niya. Yung dito actually nagadunni. So nagdakkel nga makatulong pagdidilig tayo dagiti nagigidyatan ti tunggal translation. Now, kitain tayo, ibaba tayo, then makita yo dito dayjay 2 Corinthians 5:17 nga kunana, therefore if anyone is in Christ, tapos no kitaan niyo ti right side na iso dayjay translation iti Griego na kunana nga hoste tis en Cristo. Yan. Ti pagbayatan na dito ipapadak nga papastor ket naduma-duma nga commentators ti adda ditoy nga nakakabil. So saan laan nga may maisa na commentator ti adda ditoy kas kuman kini Wick Brumal, yan, kini Erving Jensen. Okay?
Yan, kini Malcolm Tolbert, Wycliffe Bible Commentary ni John MacArthur. Kitaan nyo nagado niya nga commentaries ti makita tayo dito yan ni KJV Bible Commentary. So nadumaduman. So meaning to say at that toy dagiti nadumadumang commentators nga mangted iti comment da iti tunggal teksto. So nagdakkel nga makatulong tapno iti kas na makita tayo pay iti kayat na nga sawen lalo dayjay adadalen tayo nga saon ni Apo Dios. Ket ajilaeng iti kayat ko nga maibingay kada kayo agyaman iti orasyo nga nagdengeg ken nagbuya ket ti kararag ko inayon nyo daytoy nga free resource kada iti resources nga adda kada kayo lalo iti panagadal tayo iti saon ni Apo Dios. Iti maminsan iti padayo nga pastor adipet ti Apo Pastor Severino Aquino. Agyamanak iti Dios iti agngina kada kayo amin.